as we drive for miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. I feel my heart melt when you walk through those doors for Christmas. You're all I want. All I wanted was you. Christmas cheer and drinks with friends we haven't seen for a while, since I've been to that little town called home. Pine tree dressed up with every ornament we got, and stockings hung and overflowing from the top. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. Feel my heart melt when you walk through those doors for Christmas. You're all I want. All I wanted was you. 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 And I hear sleigh bells. All I wanted was you. Feel my heart melt. All I wanted was you.奥。からの肉汁。最高。まだ24時間前は生きてらっしゃいます。美味しいです。
いいよいいよ。ディーゼルじゃないの？ディーゼルですよ。あ、ディーゼル。うん。予熱してんじゃない？そんな慌ててもしょうがない。こんなに何回もやったらもういいよいいよいいよ。なんだろうセルが続かない。いつもと違う。あれいいのか昼過ぎなんで春まで待つしかないですか。待って公開者前一応今撮ってますから。めんどくさいですね。いやネタ的には面白いけどね。ああ、こんなのすごい珍しい。あれじゃいいですね。よく持ってますね。一人の時じゃないっていう。ああ、さすがです。もったいないじゃないですか。今日は特別です。本当にここでする時これ危ないんで、何かあっても自力で帰れるようにしてて。だからあれだ、朝エンジンかけっぱなしにしてたんですね。そうああ、なんかすごいの持ってる。バンってショートでしてバチッバチッ終わっちゃう。感電してビリビリってなって骨の模様になってパーマになってね。まだ早い。いや余熱が全然グローブいっちゃったもんね。凍ってたんじゃない？水。みんなで手してください。みんなで。
私も忙しいです私も忙しいです。これラムチョップ OK です。うまい。ほんま。あ、なんだ。え？なんだ。なんか変わってる。あってるでしょ。うん。ご質問。大丈夫です。味見がてら。なんか酢かなんかつけてる。マリネ。あ、マリネなんだ。だから。酢は入ってないけどね。白ワイン入ってるから。あ、なるほど。一応味はこれグルジアの味なんだよ。味付けはね、肉は違うけど。鹿肉が癖なかったせいか。癖あるように感じるよね。こっちの方が野手あふれる感じなんですよ。こっちの方がすごい癖ある感じるする。さばきたては本当にあれなんですね。食べやすい。で、小鹿だから余計でね。ああ、なるほどなるほど。鮮度いいし。もう臭み全然なかったもんね。なかった。解体しよう。お、品種違い？違います。だね。うまいことも変わんない。急に寒いよね。シナモンシュガー。
トロトロだよこれ。おチンコはしっかり。ゆなやますよ。うん、うまっ。いただきます。あ、うまっ。うまいっすわこれ。何も落ちないぞって言ってんだ。